arriba! So fast. This guy is rolling cigarettes. I might put this on YouTube. ¿Cómo se llama? Ama.我太快了，这个速度太快了，天哪！这速度太快，这真巧。我再巧没那么巧。Giving up Facebook. Can I buy that's perfect. 拉点哪里呀不？困难了，不然就活动了。来，多谢谢。それは一体どんな女性なのか。人妻横田みゆきさんを訪ねた。すると彼女は伝票の束とハンコを取り出し、達人技をご披露。みゆきさんが体勢に入った。早すぎる。目にも止まらぬ速さで伝票にハンコを押している。まるで機械で押しているかのようだ。一糸乱れぬ見事な指さばき。なんでこんなに早く指が動くのか。残りが少ないとちょっとめくりにくいようだが、100枚をあっという間に押し終わった。確認してみても全て正確に治療院のところに収まっている。スローで見てみるとこれは驚き。1秒間に1234567回も押していた。まさに達人は。I want lettuce, cucumber, green peppers, and red onions. And then can I have shaken pepper? Yep, and then wrap it. That's it. That's it. Oh my God, he's back! YouTube, that's going on YouTube. Okay guys, well Brain's getting a little upset, but what we're doing here right now is Brain's going to show us all his rapping skill. So, ready Brain, on your mark, get set, go. That was 3 seconds. That was really fast. That's how long the clip was.